Hello, enw fi di Dewi Wykes and I'll be playing Pwdin Evans in PETULA. Right, pam dwi eisiau mynd i'r gofod? Mae hwnna'n cwestiwn da. Mae yna stwff ti'n gallu gwneud yn y gofod, ti'n gallu gwneud ar y ddaear iawn, like hedfan, yn yr awyr, does dim gravity. Dyna pam dwi eisiau mynd i'r gofod. Pan wnes i darllen y sgript am y tro cynta, o'n i efo dim clem beth yn mynd ymlaen, ond dyna beth yw'r stori ynde. Mae yna gymaint i'r stori, a cwbl o'n i eisiau gwneud o darllen o unwaith eto. Mae o yn stori ffantastig a excited, really. Pan bod y sioe yma'n wahanol i unrhyw sioe dwi'n gwneud o blaen, mae yna gymaint o pethau yn y sioe yma dwi'n edrych ymlaen at. Dwi'n meddwl, mae yna gymaint, does na un dwi'n gallu dewis ecstatic i gweithio efo'r cast a'r criw. Hefyd, dwi byth di gweld y set, ond dwi wedi clywed fod o'n edrych yn absolutely amazing. Dwi'n gallu aros i weld sut mae'n edrych ar y llwyfan. Felly, ymuno fi, Dewi Wykes, ar y tour PETULA. I'll see you there. Over and out.